Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, бӀаьрганегӀар тӀетухуш бахьана, тӀаккха заман барам оццул болуш. Вы не местные? Не. Откуда вы? Из Дагестана. Добрый день, салам алейкум. И как дела? Нравится вам тут? Да. А что особенно нравится? Интервью. Мечеть. Мечеть? Да. И всё? Это дома большие. Да, понравилось? Да. Биг Бен. Вот же она. Биг Бен. Это ваш фотограф, да? Да, я фотограф. Ага. Всегда я. Иштта подготовка еш ду-кх тхо съёмкашна. Аша хан йоьш ю гӀайш? ХӀаъ, туьар ду аьлла хетара суна къийса долу. Дера хетий, цхьаъ ду, цхьаъ ду вай. Дерриге, дерриге. А, цхьаъ ду. Вообще цхьаъ. Со окъала цара. А, я извиняюсь. Вообще цхьа чӀогӀа хила гӀерташ аьлла. Вообще цхьа чӀогӀа, вообще цхьа чӀогӀа хила гӀерташ. ТӀаккха ю. А, и охьа доссийча, хьан вогӀу? ХӀа, иштта ма хьало? ХӀа, и, хӀа, и, хӀа? Давай. Шу снимать деш ду шуна со? Шуьйра. Маса, иштта. Давай. Что делаешь? Давай, вообще хорошо. Давай. Давай. Тишина. Тишина. Хьалдо, хьалдо, тишина. Третий, третий. Третий этаж. Хьамза, съёмкаш дӀайодуш? Съёмкаш дӀайодуш? Камеру в жизни не видел. Реально. Сейчас. Вела со. Вела, ну, ца хӀорш чу вахуш. Алло, ца хӀокху. Алло. Давай, Розана. Ты, а, Супермен. Вау. Давай, давай, давай. Давай. Данка, давай. Молодец, молодец. Просто хаза. Стоять, стоять. Хьажийта, хьажийта, хьажийта. Птичий грипп нет вообще. Хаза бу, а? Птичий грипп. Ой, ха, вот. Лети. Из открывать я. Так, съёмочный ты открыт, ты где? Заместитель директора по ахче. По ахче. Давай. Что? Сан нийса кхаьчча. Сан нийса кхаьчча. Меги. Меги. Ала кхаьчча. Ала кхаьчча. Дера ца кхаьчча. Дера ца кхаьчча. Хьай, тӀе сацаве? Иждас. Аса аша. Сур докш вас снимать еш ву со. Давай. Замри. Хорошо, я муве, да. Цена иш токка, да? Но машин юк цап, собан. Давай. Мама, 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 мама. Иштта ада ду гӀоккха. Сау. Салавди, Авад. Саб проект. Каждый движение дӀаязйина. Короче, ну и ладно. ХӀинца, Да, тхов тӀера ваха а ваьккхаш догар. Тхо тӀедовла. Может, и Кхин шляпа карийна яр бакъдолуш. Дика дара. Цхьа жимма нислур бац, вала нислур бац. Нисбалара новкъа бацара, ва иштта бу. Ча да цициг, да? Да, да, да. Церк шлахтун, да, кал. Юнус, ой, салавди. А билет новый. Миллион рублей душо да язин. Ца волуш хир ду. ХӀара актёраш хьабалур бу. Ну, уьш хаза ма ду са вообще, аса. Куьйгаш бехха деш, дӀа ма девр дац, на. Чу хьажа? Ал. Миша эцай, здравствуйте. Я, Ямакаси. Шен отпечаткаш цӀена. Куьйгаш цӀена дина аш? Салавди. Вау! Baby. Давай, давай, давай. ХьадуӀ, цу тӀехьа хьадуӀ. Цу тӀехь цхьа хӀара хи Ӏаш. Ахча совдаьлла. Баха. Цхьа миллион ду. Дочун 13 миллион ю зарплата. Е! Дочун вообще дориг суна дехар ву. Ну, короче, режиссёрна декхар бала актёрш. Коьрте тхо десаш. Современная реклама. Да, цо чохь жима шишка, да? Гайта, ай, футбол гайта. Вала чех чу валан шалцу.